Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta i bas paksa enda jumpa ka kita i bas PA-ta. Sope denga silakoken PA-ta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, meriah ukur kami, banci ka kami tole kerna nggar-gari isi pustakaNdu, si jadi pergegeh, si mbereken motivasi, rikut ras kemalemen ate man kami. E maka ngeranalah Kam, Tuhan, petangkas kataNdu man kami. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan PA-ta minggu enda ibuat i bas kitab Johanes bindu 4, benaken ayat 5 seh 14 iogeken kami man banta bagenda katana. Jesus ras sekalak diberu Samaria. Seh me Jesus ku sada kuta i daerah Samaria, gelarna Sihar. Kuta e deher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I bas juma e lit sumur si igelari Sumur Jakup. Perbahan latih Jesus erdalan, e maka kundul Ia tepi sumur e. Paksa e wari enggo ciger. Ajar-ajar Jesus lawes ku kuta nukur nakan. Asum Jesus sisada i je, reh sekalak diberu bangsa Samaria ku sumur e ngelegi lau. Nina Jesus man bana, "Ntah sitik lau ena gelah kuinem." Ngaloi diberu e, "Kam kalak Jahudi, janah aku kalak Samaria. Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku?" Biasana kalak Jahudi la nggit make kai pe si enggo ipake kalak Samaria. Nina Jesus, "Adi ietehndu kerna pemere Dibata, janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda, tentu ipindondu man bana lau, jenari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen." Ngaloi diberu e, "O Tuan, mbages kap sumur enda, janah timbandu pe la lit. I ja buatndu lau si mereken kegeluhen e? Nini kami Jakup nai mereken sumur enda man kami. I jenda nari me lau inemenna, inemen anak-anakna ras asuh-asuhenna. Ma labo kin ikatakenndu maka belinen kam asangken nini kami Jakup e?" Erjabap Jesus, "Kalak si nginem lau enda muas denga. Tapi kalak si nginem lau si Kubereken man bana, lanai ia muas seh rasa lalap, sebab lau si Kubereken e jadi sumbul si erburak-burak i bas ia dingen mereken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Terjeng jenda katana, mejuah-juah man banta kerina. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temata i bas minggu enda, Jesus ras diberu Samaria. Tujunna, gelah Moria nggit ngaloken perbedaan si lit, status gender, suku, agama, budaya, ras debanna. Si peduaken, gelah Moria pentar la terjebak i bas radikalisme. Ya, senina Moria, bagi temata Jesus ras diberu Samaria. Kai kin si jadi antara Jesus ras diberu Samaria? Arah ogenta enda lit piga-piga si terjadi antara Jesus ras diberu Samaria. Bagi sieteh Jesus ngelakoken perdalanen. Perdalanen e secara manusia menguras tenaga Jesus. E makana Jesus kundul ngadi Ia bas erdalan pas pantek ciger. Sekitar jam 12 ciger pas melas kel wari, kundul Ia deherken sumur Jakup. I bas Ia kundul deher sumur Jakup ndai, reh me diberu Samaria, nuatena gelah mbuat lau. Bagi sieteh, makana kalak Jahudi ras kalak Samaria enda labo siperkuanen. Lit pertentangen, lit sikap saling tidak menerima sada ras debanna kalak enda. I bas kalak Jahudi, kalak Samaria enda kafir, kalak si erdosa. La banci iperkuanken, La banci minem tare kai pe si lit barang-barangna. Adi jemak ia, e enggo najis, bage pemahamen engkai. Sebab kalak Samaria enda pada awalnya kalak Jahudi si erjabu ras kalak si labo Jahudi. Janah konsep pemikiren kalak Jahudi, kalak si erjabu ras si kalak la Jahudi, e erbahanca makana suku Jahudi e lanai murni, tidak memurnikan suku Jahudi. Si peduaken i bas konsep kalak enda, maka kalak Jahudi si erjabu ras kalak la Jahudi, nandangi kalak Jahudi fanatik menganggap makana kune lit keluarga erjabu ras la kalak Jahudi, dianggap dia sudah mati. E maka ibahan me peradaten kematenna, ibahan me kuburna, janah secara konsep ikataken ia enggo mate, enggo sirang ras keluarga Jahudi enda. Sebab agamana pe lanai bo seri ras agama kalak Jahudi, budayana pe lanai seri. Bage pemahamen kalak Jahudi. Nandangi kalak Samaria uga ka ia. Kalak Samaria enda pe erkite-kiteken pemahamen si ibangun kalak Jahudi man bana, erbahanca ia pe lanai meriah si periah ras kalak Jahudi. Janah pernah lit sada pengalamen kalak Samaria enda. I bas mulihna kalak Jahudi i bas pembuangen nari, pada masa Esra Nehemia, ilakoken me pembangunen rumah pertoton Bait Allah i Jerusalem. Reh me kalak Samaria enda. Atena nampati nehken penampat nandangi kalak Jahudi. Tapi sikap kalak Jahudi la ngaloken penampat kalak Samaria enda. Menolak penampat kalak Samaria, sebab pemahaman yang mengakar di kalak Jahudi, rumah pertoton e badia, la banci icampuri alu bahan-bahan penampat-penampat arah si la badia, e mekap kalak Samaria. Tentuna penolaken enda erbahanca sakit hati kalak Samaria. Seh makana ibahanna ka penyerangan nandangi kalak Jahudi. E maka banci siidah secara historis, secara sejarah, teridah makana sikap kalak Jahudi enda erbahanca terjadi peperangan secara batin, peperangan secara suku antara Jahudi ras Samaria. E si terjadi. Janah cukup luar biasa adi oge-oge kami. Lit 400 tahun situasi enda jadi seh masa Jesus enda. Tentuna adi siukuri enggo piga keturunan, ratusan keturunan. Janah paham enda sudah sangat mengakar nandangi kerina si nusur kalak Jahudi ras kalak Samaria enda la siperkuanen. Tapi kai si ilakoken Jesus? Jesus selaku kalak Jahudi, i bas kundul ia i bas sumur Jakup. Si pemena leben ia mperkuankenca. Reh nina, "Ntah sitik lau ena gelah kuinem." Posisi Jesus bas paksa si e muas, latih. E maka reh diberu Samaria, "Ntah sitik." Jesus i bas kemanusianna e, janah sebagai kemanusian yang cukup haus, membutuhkan air. Seh maka idahna diberu Samaria e, perkuankenna leben diberu Samaria e. La terjeng e. Jesus i bas paksa e selaku rabi, seharusna peraturen si lit labo banci perkuanken sekalak diberu i tempat umum. Tapi Jesus menerobos itu. Ia leben perkuankenca. Iperkuankenna. Kai si ilakoken Jesus enda tentuna erbahanca sengget diberu Samaria, sebab sedekah enda labo banci bage. Kai si ilakoken Jesus enda menerobos, menghancurkan tembok-tembok pemisah sedekah enda antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. Sikap si ibahan Jesus enda membawa angin baru nandangi hubungan kalak Jahudi ras kalak Samaria. Leben ia mperkuankenca, janah tehna ia membutuhkan air itu. Janah la terjeng je, kenca kalak enda ercakap, ituriken Jesus makana ia me lau kegeluhen e. Kalak si minem lau kegeluhen e lanai muas asa ndigan pe, sebab erburak me lau e si la erkeri-kerin e bas ia nari. Selanjutna kari teraloken diberu Samaria enda. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Enda sada pemahamen si harus memang sigelem selaku i tengah-tengah kita kegeluhen yang cukup berbeda berwarna enda. Kita tading i bas suku, ntah pe i bas negara Bhinneka Tunggal Ika yang berbeda-beda, tapi satu juga. Tading i tengah-tengah masyarakat dengan perbedaan yang cukup banyak, perbedaan gender, perbedaan banci kataken status, perbedaan suku, budaya, tingkat pendidikan, warna kulit, melala perbedaan si lit i antara kita. Tapi uga kita ngasup min bagi Jesus enda ndai. Adi sedekah enda itanamken, maka si la seri ras kita e adalah musuh. Si la seri ras kita e labo teman. Tapi arah kai si lakuken Jesus enda ngataken man banta, maka perbedaan itu indah. Yang pertama, alokenlah si lit sekitarndu e uga litna. Aloken ia bagi ia. Si peduaken, ibabai kita membawa perdamaian. Ibaba me kita uga mampu berdamai satu dengan yang lainnya. Adi lit kin ndube sejarah ntah pe turi-turin nini bulangta ndube si erbahanca seh paksa enda kita la siperkuanen, la siperiahen. Putuskan pemahaman seperti itu. Bangun relasi yang baru, si erbahanca peturah perdamaian, peturah sukacita, peturah persaudaraan. Si peteluken, ingatlah, kita manusia saling membutuhkan. Uga kal pe kecibal e, satu saat kita membutuhkan manusia itu. Bagaimanapun teman kita itu, bagaimanapun manusia itu, suatu saat kita pasti memerlukan dia, membutuhkan dia. Bagi Jesus enda ndai. Sada paksa kita pasti butuh akan seseorang itu. E maka lebih baik bagaimana kita banci ngaloken ia, baik uga pa pe sukuna, kita pasti membutuhkan. E maka ning kami, sikap radikalisme ini yang tidak mampu menerima orang lain, sikap kekerasan, melakukan kekerasan karena pemahamannya dia yang paling benar, e kap paham si lit bas radikalisme, yang mencoba untuk mengubah segala sesuatu yang tidak sepaham dengan dia supaya sepaham dengan dia, seh maka melakukan kekerasan. Ini harus ibijaki alu pentar, alu isikapi alu pentar. Jangan terlena dengan pemahaman yang seperti ini. Tapi kita ibabai bagi si ilakoken Tuhan Yesus e. Mari kita selaku Moria, kita lebe i tengah-tengah jabuta, melala kal perbedaan tengah-tengah jabu, saling menerimalah, aloken ia uga litna, janah i bas kekurangenna e saling menutupi, i bas kelebihenta e saling berbagi dan saling menutupi. I tengah-tengah masyarakatta, jangan paksakan orang lain seperti kita, tapi lihatlah bahwa dia itu unik Tuhan ciptakan. Seorang itu unik Tuhan ciptakan. Tinggal kita mengarahkan, karena kita semua ini dipacu untuk bisa memuliakan Tuhan melalui hidup kita. Nahanlah bagi bunga enda, lit ia mentar, lit ia megersing, lit ia warna ungu, lit ia warna merata. Tapi adi kombinasikan, menjadi indah. Bagi ka me kegeluhenta. Perbedaan itu indah ketika kita sikapi dengan sikap yang bisa saling menerima, saling memahami, saling menjadikan jadi teman i bas si mehuli e alu tujuan guna banci tercipta kerukunan, kedamaian, kemuliaan man Dibata. E maka jadilah pelopor-pelopor perdamaian man banta kerina Moria, janah pentarlah kita kune lit si idah. Tindakan radikalisme, paham radikalisme, mari siputusken si e alu mereken pemahaman yang benar. Tuhan si masu-masu ras kita ertoto-ertoto kita. Bujur Tuhan, ialoken kami kataNdu. Bagi Jesus ngasup ngaloken diberu Samaria, kami pe ngasup ngaloken teman-teman kami si la bagi ukur kami pe ialoken kami, karena satu paksa kami pasti membutuhkan dia. Ibabai kami ia ku si mehuli. Bagi Jesus mereken pemahamen si mehuli nandangi diberu Samaria, kami pe mereken pemahamen nandangi sekelewet kami kerna lau kegeluhen enda. Terpuji termulialah Kam, segedang-gedang geluh kami, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Selamat erPA man banta kerina, Tuhan si masu-masu, salam perdamaian, berbeda itu indah. Shalom.